teron langni teron kongkat teron milik chipupe pin pen teron tangte teron ningisi kengkamisi jejorlo nang pu athipi en ponsi teron chingrum amai mate thi hek pen ECA sarupathar hawar amai pen teron chingrum ajaimek mesen pen tengpon lason CPni aruni high grade rock C ani lakha inkorahini sarupathar LAC constituency ke parlopon Japralangso jutang aklam tora sarthe Auditorium hall along teron chingrum amai ajaimek dengponlo pinibangso teron chingrum amai along noren teron pen mai charipon lapen adun thu kensing teron ahin pensi aluhi pachini lapen mai athipi klarda pen than pachini pon bangso teron chingrum ajaimek along aluhi sarpo aman pen TCA tiripi amai dun mai pu noren teron kongchun bang honesor teron rapchun bang kensing teron pen chenglok pen anman pen kido kithi kiding atom chetong lusi mai along RDP dun anparta TCA sarupathar hawar amai sitami sengpon laso arpu ke sengpon along sonjit teron mai pu kongchun bang George teron pachethang chun bang muniram teron atom pensi rat atom chedon sarpen TCA sarupathar hawar amai aphan arpu pekon lapen bangso amai long chophapon aluhi sarpo atom pen teron hemtunisi kemesen kengkang kachejor thekji aphan chingki chethan chemung ponsi teron chingrum amai mesen pen pachun pon news report Karbilai totang de aprang si nanglitum media bitung atum todapen nonan girta nangkere bunthengapot aprang si nilitum teron chingrum tiripi meya hin pen nanglitum phan kurwang thunang padirlo pini ladak nilitum teron chingrum tiripi amaya hin pen party patir piponsi surupothar teron chingrum hawar amaya apharman pini nilitum labangso mai sengpon lo lasi labangso meilo meipu lapen kongchun bang pendang lok klembang pu tumpaning wai pon lo rat sekroi pet pen lasi nanglitum herangke athengnu pini ladak non hejong surupothar teron chingrum hawaramaya pharman kesengpon meipu lapen kongchun bang amen nilihin pen nanglitum thengnu than pachini gangtung lake laloje meipu sonjit teron lapen kongchun bang mate general secretary George teron alang litum bahani phan rat chekroi pet pen si pini labang sodak surupothar teron chingrum hawarmai apharman alang litum han ingbai pondo non aprang si nilinang litum phan klardak pen pachini kangtung lalo je chu kedam tang ningkan surihnira inkoirapli September achiklo dak September achiklo difu press club long nilitum mei padulo hula so ameilong karbing long det kali angtan ke doa teron atum phan chingrum pen nilitum isibet ke dopen nilitum kachini thekji mate kurjonang bong chichini thekji phansi nilitum hula sudhu akemang padusi hula dak nilitum rat ami pi ason judak difu club long dolo ladet pen difu club long do det pen angko December chukedam tang 2004 aningkan December chiklo wolong komaji long hula dak nilitum TDPMI arpu chepek lo lapen la arpu chepek det pen angko nilitum nijangkar benglong dongkamukam irrigation ai bilong nilitum hudak first executive ingi do lasi hula so first executive kangni along labangso amelong nitum isi cheparai lo je
ingkoirat frog hawar mai mate teron chingrum hawar mai seng nang jipu ladak che parai pen atengsi pini ladak sitame nilitum suru pothar teron chingrum hawar mai aphan pini sengpon lasi no nilitum pini pen ke sengtang hawar ingkoirat frog angbong pen pini ke hawar krisi sengpon tanglo aprangsi ke nilitum nokhum trok matela nilitum kurjonang bong kaching hon thekji aphan mate manpeng kachipi thekji phan la so therpi en ponsi nilitum la teron chingrum tiripi maita senglo athe nilitum teron det kali ilitum karbi kur photum ke kedo chihi jam nangli jungjung nanglitum methang apurial phan sitame nanglitum chichini ne topic la so athirpi nc nilitum teron chingrum mai tiripi sitame nilitum senglo la pen nilitum la teron nong hu frog sitame kisung ke boy adhu nilitum kurjonang bo kosona bidi pen ka cherap si kisung pen nilitum chingrai thejima la so athipilo eson ke la pen eson pen bangke nangli non akai adhu ke hikhabida bu sitame nilitum kurjonang bong sitame kurjonang bong dedelo nanglitum ilitum teron kurphong bong sitame ilitum kisung ke boy adhu sitame nangli lo theko sitame tangka maha kadure joine nanglitum akang tu yang dang lo chali dun thekedet la sona bang pu bang tu la det ali lo la pen nangli kesu ki une sitamelo nangli tangka kadure pen joine pena an ilitum karbi kurphong aprandam hai pen nilitum mathasi patir pi ponsi nilitum teron chingrum tiripi maita senglo lasi khula sodhu laso teron chingrum mai tiripi sengnai ku ka prangsi bangke nilitum long bitisar lo ake hai rupsing teron mla alangli sitame nilitum nokhum frog kurjonang bom chingrum pen kisung adhu osonsi bidisuri chipi pen kisung cepadok thekima laso athirpi ensi nilitum teron chingrum tiripi maita nang senglo lapen teron chingrum tiripi my first executive ame kepado ateng bensi pini sitame ladak nilitum suru pothar teron chingrum hawar mai apharman sitame nilitum mei sengpon nilitum teron chingrum tiripi maya hin penke karbeng longrat phankela loje ilitum karbikur photum ke jongsi non nilitum la nokhum throk teron chingrum ason jongsi seng pote nanglitum sitame cheseng rep sikeme athe labangke jongsi ilitum jongsi cheseng rep lopote kisung ke boy dhu sitame ilitum kacherap je phanjoi pik lapen kisung pen kachepa jogi phan